Maayong hapon mga idol. Di ana po sa atong sinabado nga trabaho mga idol sa barangay. Ano pa man eh? Ngangong parigahe ay. Pare. Tanaw sa ngari pare. Guna na sa mong garden. Among garden diri sa barangay. Guna-guna na anay daghang ko Andre oy. Ay mga tangkong, naitaong. Naitaong. Daghang mga kuan na diri mga idol sa mong garden, daghan ay mautan. Naay kamote. Naay gay kanang daghan oy. Naay kapayas, gusto mo mag-ihog manok. Naay kapayas si sagol, wow. Kapayas. Kaso lang among tao mga idol, wa pa mamunga, gagmay pa. Gagmay pa. Tangkong mo inay daghang tangkong diri Dagan kay tangkong oy. Okay kayo akong mga idol Guna. Daghan ang among mga tanom re mga idol sa garden. Nay saging, kumpleto among tanom re sa garden sa barangay Nay kalabo mga idol, maglata mog baka, nay daghang kalabo. Ay kalabo ay.